Somme 6. C'est un somme David. Seigneur, pas pinim les ou fâché, pas calem les ou en colère. Gen pitié pour moi, Seigneur, parce que moi sentim sans force. Guéris moi, Seigneur, parce que moi sentim dépéri. L'esprit me bouleverse en pile, Seigneur. Pour combien de temps bagay sa yo là encore? Tourne vin délivrer non, Seigneur. Jean ou gen cœur sensible ça. Pas quitter mourir. Parce que les moun mouri, li pas songer ou encore. Personne pas fait l'orange côté mort yo hier. C'est fini, m'a fini ak force m'a crié. La nuit, kaban moi mouillé, net ak force jem courir de l'eau. Figim fin rale, ak force moi gen la peine. Moi fin vie, en bas moun ka persécuté mi yo. Ou était kon nou sou moi. Nous tout ka fait ça qui mal, parce que Seigneur attendait les m'a crié. Li tande les m'a relé nan pied li. Li répond moi. Les m'a la prière li. Tout l'ennemi yo pral honte. Y a paix. C'est vrai oui. Y a couru fait bac. Y a prêté comme ça. La honte apprend yo. Amen.